Azul merra fell-awen i tikkelt nniḍen. Merḥba yes-wen ar Radio Tizi Uzzu, atan yebbuḥra lḥal. Yeḥma ciṭuḥ lḥal ass-agi. Ad nuɣal ɣer-wen tikkelt-agi s yiwen ufennan yettidir akkin i lebḥer. Wagi d Brahim Sasi, azul fell-ak a Brahim Sasi. Azul fell-ak a gma. Nekni dagi d aɣiwel d aḥiwel. D ayen yelhan aṭas, aṭas, u nekki s lferḥ d ameqqran i d-usiɣ ass-agi. Ad ken-iḥrez Rebbi. Tizi Uzzu. Radio Tizi Uzzu. Teɛǧeb-ak mliḥ? Teɛǧeb-iyi mliḥ. Merci pour votre accueil, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Akka i tura widak iceɛlen ṛṛadyu, sin newwi-d Brahim Sasi. Brahim Sasi yusa-aɣ-d di tmurt n Fransa. D ṣṣeḥ. Icennu, yexdem akka ar tura xemsa les albums, yebda ccna deg iseggasen-nni n 90. Di Fransa akk i yesɛedda temẓi-s, yexdem ciṭuḥ lmusiqa, yettaru. Imi yexdem akka ar tura tlata tektabin, snat n tektabin yexdem-it s tutlayt n tefransist, widak iḥemmlen la poésie, iḥemmlen akka akk isefra s trumit. Malheureusement, mazal ur ttnuzunt ara dagi, ad nemmeslay ciṭuḥ fell-asent ahat, widak ara iruḥen ar din ad t-id-awin, ad t-id-awin ar da. La yiwet n tektabt nniḍen, c'est un entretien, d ameslay daɣen i yexdem taktabt-agi. Teffeɣ-d dagi a Brahim tagi? Teffeɣ-d dagi, yessufeɣ-itt-id Muḥend Crif Ziɣem, ad t-iḥrez Rebbi. Nettsellim fell-as ma yella isell-aɣ. Nettsellim fell-as. Brahim Sasi sur les traces de Slimane Azem. Voilà, Brahim Sasi yeḍfer abrid n Slimane Azem. Akka i yella, tella s tutlayt n trumit, s tutlayt n teqbaylit? Taktabt-agi s trumit kan. S trumit kan. Nessaram ad tt-id-terreḍ ɣer teqbaylit, xaṭer keččini txeddmeḍ yis-sent i snat. Ncallah, ncallah. Tesɛiḍ sin idelsan, theddreḍ mliḥ taqbaylit, u daɣen tettmeslayeḍ mliḥ tutlayt n tefransist. Nefreḥ aṭas imi nemlal yid-k a Brahim Sasi. Ad k-iɛuzz Rebbi a gma, ula d nekk ferḥeɣ aṭas imi d-usiɣ ass-agi, ferḥeɣ aṭas imi lliɣ gar-awen. I di tmurt tḥewwseḍ akk ciṭuḥ? Nḥewwes. Ah, truḥeḍ akk. Nḥewwes, nruḥ, ruḥeɣ ẓriɣ-d tafaska g At Yanni, lfeṭṭa. Lfeṭṭa. Ɣlayet cwiya lfeṭṭa quand même. Tella ciṭuḥ n rxa. Tella ciṭuḥ n rxa. Yeɛni kul yiwen ad yaf ayen i s-iɛeǧben. Oui, tella tmeɣra n lfeṭṭa. Wid yebɣan ad ṣerfen aṭas ad afen, win yebɣan ad iṣerf ciṭuḥ ad yaf daɣen. Ad yaf daɣen. Ini-as win nettruḥu nettuɣal am yifrax ifilella. Akken s-yenna Slimane Azem. Akken s-yenna Slimane Azem. Keččini d tamacahut meqqren akked Slimane Azem. D ṣṣeḥ a gma, d ṣṣeḥ. Aṭas n tezlatin txedmeḍ fell-as. D ṣṣeḥ. Tizlatin, c'est hommage, d tijmilin daɣen. Tijmilin, tura ilaq ad tfehmeḍ kan. Slimane Azem, acḥal n tezlatin txedmeḍ? Tigejdit, setta, sebɛa tezlatin, neɣ kter ahat ciṭuḥ? N teqbaylit. Tura tizlatin akk i sɛiɣ, sɛiɣ waḥed n 36 tezlatin. Acḥal txedmeḍ ɣef Slimane? Waḥed n setta. Setta ar sebɛa tezlatin. Akka. I Slimane Azem akka, amek i tḥemmleḍ ccna-ines, u amek daɣen i txedmeḍ ddeqs n tezlatin anda tettarraḍ tajmilt? Slimane Azem d tigejdit lfen n teqbaylit. Slimane Azem asmi yebda lfen, yenna-yas di lxaṭer-ik ilaq ad cfuɣ fell-as, di lxaṭer-ik a Si Muḥ Umḥend, a win igan lsas i lfen n teqbaylit. Nekki nniɣ-as di lxaṭer-ik a Slimane Azem, a win yesbedden lsas. Ihi, Si Muḥ Umḥend iga lsas i lfen n teqbaylit, Slimane Azem yesbedd-it. Ad ten-ig Rebbi n ṛṛeḥma di sin. Yesnerna-t, ha? Anɛam. Yegmer ɣur-s akken qqaren s teqbaylit. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Slimane Azem, ad d-awḍeɣ usteqsi-inu, Brahim Sasi, temlaleḍ yid-s neɣ di ccna kan i t-tessneḍ? Allah ɣaleb. Allah ɣaleb, xas di Fransa i d-nekker, ttɛiceɣ di Fransa deg wasmi sɛiɣ 10 snin. Ur t-id-mlaleɣ ara, meẓẓiyeɣ di lweqt-nni, asmi yemmut sɛiɣ 18 sna. Allah ɣaleb. Je regrette beaucoup. C'est un grand regret. C'est l'un de mes plus grands regrets. J'aurais tellement aimé le rencontrer. Bɣiɣ ad t-id-mlileɣ, mais Allah ɣaleb. Tenniḍ-iyi-d seg-lina yiwen umeslay, d aḥwaṣ i tḥewṣ lmut. Tḥewṣ-it lmut. Tḥewṣ-it lmut, asmi ẓriḍ, en 1982, aseggas u 982, yexdem, iɣenna i l'Olympia. L'Olympia d amkan ameqqran anda ttɣennin, yeɛni imeqqranen akk di lfen. Zemreɣ ad k-d-iniɣ, kra n wussan, yeɛni, uqbel ad tebdu tmeɣra-nni, yebda teqreḥ-it taɣect-is. Iruḥ ar Yuḍen ciṭuḥ. Iruḥ, yewwet-it ubeḥri. Netta iɣil kan d abeḥri. Ad t-irḥem Rebbi. Iruḥ ar ṭṭbib, yefka-yas-id ddwa l'angine. Yenna-yas d abeḥri i k-yewten. Netta, abeḥri-nni igumma ad iḥlu, sinna i d-yebda waṭṭan, ad t-irḥem Rebbi. Akken yernu iɣenna di l'Olympia pendant 2 jours. Yumayen. Snat tmeɣriwin. Snat tmeɣriwin. Yenɛettab aṭas. yenɛettab aṭas, mi am akken yeẓra, yeɛni akken s-yenna yiwet taɣect d lɣerba taneggarut. Yeɛni iwala, netta ixaq ɣef Leqbayel, iwala-ten ass-n, nutni xaqen fell-as, walan-t, ferḥen. Yerna ur yewwiḍ ara useggas waqila yemmut, ad t-iṛḥem Ṛebbi, yettwaḥewṣ. Keččini tleḥḥiḍ akk di lǧerra-ines, tnudaḍ fell-as, ama d tizlatin-ines, ama d tudert-ines n yal ass. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Aṭas i nesteqsa, nekki leḥqeɣ-d kra n yemɣaren i d-yeḥkan fell-as. Dinna di Fransa? Anɛam, ḥkan-iyi-d fell-as, ak qqaren d argaz d wawal. Bab n teqbaylit. Bab n teqbaylit, d amɣar azemni. Imi ad heddren fell-as, yeɛni ad k-d-iniɣ lkutra deg-sen s imeṭṭawen. Et c'est là où on peut mesurer, yeɛni, la grandeur de l'artiste. Un immense personnage, voilà, c'est un immense artiste, ad t-yerḥem Rebbi. Leqbayel akk ttḥibbin-t, Leqbayel akk ḥemmlen-t, netta iḥemmel akk Leqbayel, ad t-yerḥem Rebbi. Nekki akka ttɣenniɣ, akka wwiɣ-d ciṭuḥ lewhi-ines. Taɣect-iw tettak ciṭuḥ ajbiɣ ar ɣur-s, d lbaraka. D lbaraka. Pour moi, c'est un grand honneur. U tḥemmleḍ akk ayen yexdem? Ḥemmleɣ akk ayen yexdem. Tessneḍ akk tizlatin-ines? Ssneɣ-tent akk. Wis ma ak-d-isɛeddi yiwen ula d tidak, ula d tidak i d-mazal, llant. Brahim Sasiat, mačči d tizlit n Sliman Ɛazem. Ssneɣ wagi d Sliman Ɛazem. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Aṭas, mazal kra tuɣac i yexdem, mazal ur d-ffiɣent ara. Nessaram, acḥal n tezlatin ahat? Tura atan teffeɣ-d yiwet, yexdem-itt en 78, neɣ alukan terbiḥ, yeɛni c'est un album ad d-yeffɣen. Tura kksen-d kan yiwet taɣect teffeɣ-d, anda s-iqqar ṣaḥa ṣaḥa di lɣerba. Tesseɣli-d fell-i lhiba, tferq-iyi d wakal-iw. Teffeɣ-d tagi, teffeɣ-d tayeḍ, diɣen d taɣect i yexdem netta d Mulud Ɛazem. Mulud, asmi ixedmen taɣect-agi, Mulud imir d ilemẓi, ixdem-itt en 81. Taɣect-agi, 1981. Alukan mazal Sliman, taɣect-nni ad d-teffeɣ imir. Sliman yettwaḥweṣ, yemmut, ad t-yerḥem Rebbi. Dɣa taɣect-nni ur d-teffiɣ ara, ami d ilindi waqil i d-teffeɣ. Anda s-iqqar a Lmulud a xuya. Anda t-ittweṣṣi Sliman Ɛazem, ad s-iqqar ɣef acu i ilaq ad tɣenniḍ. Ini-as, aql-i akka dadda Sliman, usiɣ-d ad k-cewreɣ, mazal-iyi d ameẓyan, tufiḍ werɛad ssineɣ. Amek akken tura, Sliman s-d-iqqar, a Lmulud a xuya, fehmeɣ-ak d acu i d-tenniḍ. Ma tesɛiḍ lxir d nniya, yeshel wayen i d-tettmenniḍ. Nekk ɣennaɣ aṭas uya, d nnuba-k ɛad ad tɣenniḍ. D taɣect yesɛan lqima tameqqrant. Allah ɣaleb ur d-teffiɣ ara di lweqt-nni, a lukan teffiɣ di lweqt-nni, tili Mulud Ɛazem, tili ad yesɛu une carrière, tili ad d-yessufeɣ aṭas. Lameɛna yessufeɣ-d snat tkasiḍin quand même. Yiwet yessufeɣ-itt-id en 1984, Mulud Ɛazem. Et en 1988, yerna-d takasiḍt tis snat. Umbeɛd yeḥbes, ncallah ad d-yuɣal. Di lxaṭer-ik a Sliman Ɛazem, a win isbedden lsas i lfen n teqbaylit. Twaliḍ zman, sani d iɣ-sawḍen wussan. Ya Sliman, Rebbi ad k-irḥem, isem-ik yerṣa gar yitran, tenniḍ lɣerba am ssem ur llin deg-s leḥsan. Ya Sliman Rebbi ad k-irḥem, isem-ik yerṣa gar yitran, tenniḍ lɣerba am ssem ur llin deg-s leḥsan. Siwa ddemmer d uxemmem, siwa lxuf d usirem, lhemm d iɣeblan. Xas ad tesɛuḍ imelyan neɣ ferfer deg yigenwan. Ah ya Sliman Ɛazem. A wi k-d-yerran. Ah ya Sliman Ɛazem. Ad twaliḍ zzman. Ah ya Sliman Ɛazem. A wi k-d-yerran. Ah ya Sliman Ɛazem. Ad twaliḍ zzman, sani i k-ssawḍen wussan. Muqel tiziri d yitran, ma yella tfekreḍ-d Sliman, in-as d lweqt ay t-iǧǧan, lameɛna atan gar yitran. Muqel tiziri d yitran, ma yella tfekreḍ-d Sliman, in-as d lweqt ay t-iǧǧan, lameɛna atan gar yitran. Lfen yeṭṭef igenwan, ad t-id-ittaf kul zzman, d iṭij mi yeḍwa. D agerruj ur nettfakka, deg-s leḥsan d lbaraka. Ah ya Sliman Ɛazem. A wi k-d-yerran. Ah ya Sliman Ɛazem. Ad twaliḍ zzman. Ah ya Sliman Ɛazem. A wi k-d-yerran. Ah ya Sliman Ɛazem. Ad twaliḍ zzman, sani i k-ssawḍen wussan. Ya Malik ya lawliya, tamurt ad tḥareb ɣef tarwa-s, ya lfahmin ya lbaraka, ad yekfu lbaṭel d nnḥas. Ya Malik ya lawliya, tamurt ad tḥareb ɣef tarwa-s, ya lfahmin ya lbaraka, ad yekfu lbaṭel d nnḥas. Lmiza temḥu cceḥna, lmiza temḥu cceḥna, d atmaten merra. Kul yiwen ad ibin wayla-s, lehna ad tneɛleq d ameqyas. Ah ya Sliman Ɛazem. A wi k-d-yerran. Ah ya Sliman Ɛazem. Ad twaliḍ zzman. Ah ya Sliman Ɛazem. A wi k-d-yerran. Ah ya Sliman Ɛazem. Ad twaliḍ zzman, sani i k-ssawḍen wussan. Yak teẓram a Leqbayel ma yeččur wul ad yenfel, lukan nettmeyyiz neɛdel, kul ccedda ad as-naf lḥel. Yak teẓram a Leqbayel ma yeččur wul ad yenfel, lukan nettmeyyiz neɛdel, kul ccedda ad as-naf lḥel. Neẓra nenṭes ma yeḥṣel, yiwwas labud ad yenṣel, ya lfahem necfu. S lebɣi reqqen amsafu, ad nwet ad ncerreg agu. Ah ya Sliman Ɛazem. A wi k-d-yerran. Ah ya Sliman Ɛazem. Ad twaliḍ zzman. Ah ya Sliman Ɛazem. A wi k-d-yerran. Ah ya Sliman Ɛazem. Ad twaliḍ zzman, sani i k-ssawḍen wussan. Ddunit yis-neɣ ay teɛjel, di Lezzayer ar Tizi Wezzu, rɛud lebraq adfel, sliɣ i llufan yettru. Ddunit yis-neɣ ay teɛjel, di Lezzayer ar Tizi Wezzu, rɛud lebraq adfel, sliɣ i llufan yettru. Tixer-as i lɛebd ad yejhel, ad yaweḍ anida yewḥel, yewwi deɛwessu. Ddunit as-tezzi s wagu, mi yekfa ad t-yeddem waḍu. Ah ya Sliman Ɛazem. A wi k-d-yerran. Ah ya Sliman Ɛazem. Ad twaliḍ zzman. Ah ya Sliman Ɛazem. A wi k-d-yerran. Ah ya Sliman Ɛazem. Ad twaliḍ zzman, sani i k-ssawḍen wussan. Tafat werɛad i tecɛel, d ṭṭlam i d-terram fell-as, tuɣem tanumi d ddel, amek ara tilim labas? Tafat werɛad i tecɛel, d ṭṭlam i d-terram fell-as, tuɣem tanumi d ddel, amek ara tilim labas? Ugadeɣ asif ad yeḥmel, ugadeɣ ad ken-iddem yirkul, ad d-qqlen leḥbas. Tixret i leḥmaq d nnḥas, ad tfutnem telɣa n leǧnas. Ah ya Sliman Ɛazem. A wi k-d-yerran. Ah ya Sliman Ɛazem. Ad twaliḍ zzman. Ah ya Sliman Ɛazem. A wi k-d-yerran. Ah ya Sliman Ɛazem. Ad twaliḍ zzman, sani i k-ssawḍen wussan. Keččini tekkreḍ-d di Fransa, tettmeslayeḍ mliḥ taqbaylit. Ansi k-d-yekka ccɣel-agi? Neɣ tettaseḍ-d ar tmurt? Ttaseɣ-d ar tmurt, yernu yettruḥu yettuɣal. Ufiɣ-d akka, ufiɣ-d imawlan diɣen, laṣel. Heddren s teqbaylit deg uxxam. Anɛam, heddren s teqbaylit. Syin akkinna, yeɛni, llant tektabin, ɣriɣ tiktabin n Mulud Mɛemmri, isefra n Si Muḥ Umḥend. Uɣaleɣ taqbaylit, ufiɣ belli tesɛa imedyazen imeqqranen, akken i ten-sɛan Iṛumyen. Ufiɣ belli nezmer ad tt-nerr di lmizan, ad tecbu timeslayin-agi, yeɛni, i yellan mechurit akk deg umaḍal, di ddunit. Sina taqbaylit, giɣ-as lqima, yeɛni, tameqqrant. Nadiɣ, nudaɣ akken ara tt-issineɣ akken ilaq, u nuɣal nettaru s teqbaylit s lmizan. Akken ttarun imenza. Ad nuɣal lemma d aḥric-agi n ccna. Aẓawan, tenniḍ txedmeḍ di tazwara, d Sliman Ɛazem i k-ideggren akken ad tecnuḍ? Mi tselleḍ i netta aṭas? D netta. Zemreɣ ad k-d-iniɣ, d netta diɣen, c'est grâce à lui, yeɛni, que j'ai peut-être autant aimé cette langue qui est millénaire, plusieurs fois millénaire. Laxaṭer widak d-yekkan di Fransa, zemreɣ ad k-d-iniɣ, ṭṭaqa deg-sen, lketṛa deg-sen tabaɛen taṛumit. Qlilit wid, yeɛni, i yessnen mliḥ taqbaylit akken ilaq. Nekki ufiɣ belli Sliman Ɛazem d lbaraka. Win yessnen i ṣṣut-is, ad yewhem. Deg imezwura-nni, ddeqs deg-sen akk ssnen mliḥ taqbaylit, widak i yekkren dagi ruḥen. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Acu widak d-yekkren akka am keččini dihin, aṭas imi tenser teqbaylit. D ṣṣeḥ. Aṭas, aṭas, aṭas ur neḍfir ara taqbaylit, Allah ɣaleb, Allah ɣaleb, tewwi-ten tṛumit, axaṭer tameslayt n tṛumit, aṭas i tesɛa, yeɛni tesɛa azal ameqqran di ddunit. Donc, llan, yeɛni, d annect-nni teqqareḍ di lakul, d annect-nni tettmeslayeḍ berra, taqbaylit-agi, ma tkecmeḍ kan s axxam, ahat ad tt-tehder. D ṣṣeḥ. Taqbaylit, ilaq ad terẓeḍ aqerruy-ik ciṭuḥ. Ilaq ad terẓeḍ aqerruy-ik, ilaq ad tnadiḍ. Mačči am taddart. Ilaq, akka. Ilaq ad tnadiḍ. Nekki nudaɣ, ufiɣ-d, taqbaylit dagi, tella daxel n uxxam, tella di tejmaɛt, tella berra, tella di ssuq. Tagi kan ad temmeslayeḍ. Akka. D acu di tmurt n lɣerba, di Fransa, deg uxxam kan. Cek d-teffɣeḍ deg uxxam, taqbaylit-nni ulac anda ad tt-tehder. D ṣṣeḥ. Acu, xas ad tmagreḍ aqbayli berra, mačči s acu win i d-yekkren, yeɛni yufa-d lsas deg uxxam, yeǧhed. Yeshel-as akken ad tt-yissin. Yeshel-as. Si lakinna, ilaq ad inadi. Win yeɣran diɣen d zzyada. Bon, neɣra, j'ai fait des études universitaires. Annect-agi diɣen yelli tiwwura, i wakken ad nadiɣ ɣef wid yuran, la prise de conscience daɣen. Yiwen ad ixemmem ansi d-yekka, acuɣer i d-yelḥeq ar da. D ṣṣeḥ. Mbeɛd ad yefhem timsal amek llant. D ṣṣeḥ. Akk igduden di ddunit sɛan tutlayin, u yal tutlayt ilaq yiwen ad ixdem. D ṣṣeḥ. Donc, akken i ɣareɣ tiktabin n Iṛumyen, nudaɣ ula d nekkini ad d-afeɣ Leqbayel yuran, akka ufiɣ-d Mulud Mɛemmri, ufiɣ-d Bulifa, ufiɣ-d Mulud Ferɛun. Donc, ɣriɣ akk wigi, syin akkinna ufiɣ belli tameslayt-nneɣ tesɛa lmizan d ameqqran. Tesɛa, d agerruj. Yernu ad k-d-iniɣ taqbaylit, win yessnen mliḥ taqbaylit, ad yaf iman-is di ddunit. Parce que deg-s tamusni lqayen, tesɛa lbaḍna teqbaylit. Tesɛa lbaḍna. Oui. Tesɛa ddwa. Am akken i targit ruḥeɣ, ttnadiɣ anwi i d-isawlen. Am akken i tagut muqleɣ, ufiɣ Sliman ɛzizen. Yenna-k a Mass a ferḥeɣ, mɣin-d ixulaf ara iwerten. I tɛetteb lḥayat-nneɣ ɣef teqbaylit ɛzizen. C'est dans les rues de la ville, de l'Algérie à Paris, qu'il a semé l'espoir. C'est au son d'une mélodie bercée dans la Kabylie qu'il a gravé la mémoire. Ul-is iḥreq-it nnsim, ifda am lexyal di ttexmim ɣef tmurt-is ɛzizen. Ǧǧan-t di leḥfa ɣef udmim, yemḍel d aɣrib ur yeɛlim i yas-xedmen watmaten. Et même s'il fut trahi, sans rancune et sans mépris, il nous a tant fait rêver. Ce fut l'espoir de sa vie, c'est l'espoir d'un pays, l'espoir d'une liberté. Di tegmat i d-tekka tiyita, axi lɛibad lweqt-a, win ufan ad t-dehmen. Aṭas i tuɛer lɣerba, aṭas msakit ay tenɣa, am lexyal ay yuɣalen. Vagabond sur les chemins, seule sa guitare à la main, dans les ruelles de Paris, il chantait quelques refrains, dans l'espoir d'un lendemain, au folklore de Kabylie. Ul-is iḥreq-it nnsim, ifda am lexyal di ttexmim ɣef tmurt-is ɛzizen. Ǧǧan-t di leḥfa ɣef udmim, yemḍel d aɣrib ur yeɛlim i yas-xedmen watmaten. Et même s'il fut trahi, sans rancune et sans mépris, il nous a tant fait rêver. Ce fut l'espoir de sa vie, c'est l'espoir d'un pays, l'espoir d'une liberté. Ata lbaṭel ay ayetma, yemmut meskin di lɣerba, ɛemmi Sliman ɛzizen. Ictel-d deg imezwura, widak-nni ixeddmen s ṣṣfa, almi d mi kkawen ifadden. Même s'il exile la bannie, pour l'amour de sa patrie, il a gardé l'espoir. Il disait : soyez unis, vous réussirez vos vies, vous garderez la mémoire. Ul-is iḥreq-it nnsim, ifda am lexyal di ttexmim ɣef tmurt-is ɛzizen. Ǧǧan-t di leḥfa ɣef udmim, yemḍel d aɣrib ur yeɛlim i yas-xedmen watmaten. Et même s'il fut trahi, sans rancune et sans mépris, il nous a tant fait rêver. Ce fut l'espoir de sa vie, c'est l'espoir d'un pays, l'espoir d'une liberté. Wis d lmektub i s-yuran, yemmut ur yeẓri imawlan i yas-xedmen watmaten. Lbaz deg far ay t-rẓan, i s-xedmen widak yenzan, wid yenzan am akraren. C'est sur les chemins de l'art qu'il a semé l'espoir, avec les couleurs des saisons, comme cet oiseau rare qu'on a trahi sans savoir, qu'on a trahi sans raison. Ul-is iḥreq-it nnsim, ifda am lexyal di ttexmim ɣef tmurt-is ɛzizen. Ǧǧan-t di leḥfa ɣef udmim, yemḍel d aɣrib ur yeɛlim i yas-xedmen watmaten. Et même s'il fut trahi, sans rancune et sans mépris, il nous a tant fait rêver. Ce fut l'espoir de sa vie, c'est l'espoir d'un pays, l'espoir d'une liberté. Nerwa akessar d usawen, mi nkerreh imusnawen, yis-sen i tcudd tyersi. Iban lemmer lemtel i ɣ-yewten, am ttejra-nni i d-qeddren, mi ifat teggra-d i usiɣi. Aux montagnes de Kabylie, c'est pour vous que j'écris, avec une note d'espérance. Si je meurs, demeurent mes cris, sous le vent ou la pluie, ils effaceront vos souffrances. Ul-is iḥerq-it nnsim, ifda-m lexyal di ttexmim, af tmurt-is ɛzizen. Ǧǧan-t di leḥfa af dmim, yemḍel d aɣrib ur yeɛlim, i as-xedmen watmaten. Et même s'il fut trahi, sans rancune et sans mépris, il nous a tant fait rêver. Ce fut l'espoir de sa vie, c'est l'espoir d'un pays, l'espoir d'une liberté. Brahim Sasi, di ccna-inek i txedmeḍ akka ar tura, ad d-smektaɣ widak i ɣ-d-isellen, widak i ɣ-d-yeslan i tikkelt tamezwarut dagi di Radio Tizi Uzzu i tmeddit n wass-agi. Xemsa les albums i txedmeḍ, widak yebɣan ad ẓren ayen i tcennuḍ, Brahim Sasi, tzemrem ad t-tafem di YouTube, imi ayen i d-yessufeɣ dagi di tmurt-nneɣ mazal ur d-yeffiɣ ara. Nessaram sya ɣer zdat les CD-inek ad d-ffɣen di tmurt. Inchallah, Brahim Sasi. D ayen i nessaram. Imi tenniḍ, j'ai eu aussi beaucoup de chance parce que j'ai rencontré les anciens chanteurs kabyles, beaucoup. Et mlaleɣ-d Yusef Abǧawi. D tigejdit, wa, netta d tigejdit n lfen. Yusef Abǧawi, mlaleɣ-d Sid Mesɛudi, ad ten-irḥem Rebbi, wigi akk d tigejda n lfen. Mlaleɣ-d Ayt Meslayen, ssneɣ-t mliḥ, ad t-irḥem Rebbi. Aṭas i nelḥa akken. Ad asen-yeɛfu Rebbi. Yani, c'était une chance, yani, de les avoir côtoyés. Axaṭer at zik leḥḥun s lmizan, u ssnen taqbaylit akken ilaq, u fkan-as lqima. Ḥemmlen taqbaylit, u taqbaylit tḥemmel-iten. Txeddmeḍ timeɣriwin dagi i tmurt ma d-taseḍ? Xaṭi, ur nesɛi ara lweqt. Ur nesɛi ara lweqt. Xas akken tettruḥeḍ ɣer les festivals, mais ur ttaliḍ ara akka sur scène. Ur ttaliɣ ara. Tura, lameɛna lukan tewwiḍ tagiṭart-inek i k-d-sellen akk lɣaci-agi. Mazal lxir. Mazal lxir ar zdat. Mazal lxir. Mazal lxir ar zdat, akken s-yenna Muḥend U Yeḥya. Mazal lxir. Ay Muḥend U Yeḥya, ssneɣ-t diɣenni. Ad t-irḥem Rebbi, d argaz lɛali. Akka. Yettwaḥus war d netta, Allah ɣaleb. D argaz, wa netta d tigejdit. Yeǧǧa-d, aṭas i d-yeǧǧa i teqbaylit. D lɛebd i iḥemmlen aṭas, aṭas taqbaylit. U taqbaylit tḥemmel-it, yeɛni, ad t-ig Rebbi n ṛṛeḥma. Yelli-d aṭas iberdan i teqbaylit ula d netta. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Muḥend U Yeḥya yettruḥ ar kra n temsal, ahat mačči aṭas n Leqbayel i s-tt-ittxemmimen. D ṣṣeḥ. Syagi, d acu netta yettwali-tent s tmuɣli nniḍen. D ṣṣeḥ. Wigi akk, Muḥend U Yeḥya, imi t-id-nebder, nebder-d netta Sliman Ɛazem. Ilaq widak i ɣ-d-isellen ad ẓren akken win yuran tikkelt tamezwarut ɣef Sliman Ɛazem d Muḥend U Yeḥya. Muḥend U Yeḥya. Muḥend U Yeḥya iḥemmel mliḥ ccna-ines, iḥemmel daɣen netta tamedyazt-ines, iḥemmel daɣen axemmem n Sliman Ɛazem. Ata Sliman Ɛazem, widak t-yettwalin, ahat ad ẓren d amedyaz kan akkagi n teqbaylit, yecna kra n tezlatin neɣ kra isefra-ines, mazal-ten ar ass-a n wass-agi, tzemreḍ ad ten-id-ddmeḍ, ad lḥun, ur tura aṭas n yilmeẓyen i iḍefren abrid-ines. D ṣṣeḥ. U tura, acu nessaram, nessaram tuɣac ur d-neffiɣ ara. Ur d-neffiɣ ara, nessaram ad d-ffɣent. Ncallah, nessaram ad d-ffɣent. Tura le producteur-nni-ines aqdim, tura wa netta d meqqar, ahat iɛedda 80 sna. Ncallah ad issufeɣ akk ayen i s-d-yeǧǧa Sliman Ɛazem. Ilaq ad s-t-id-iserreḥ akken ad s-t-slen widak. Ncallah, mazal zemreɣ ad k-d-iniɣ waḥed n 14 tuɣac balak i mazal. Ma d-truḥeḍ ar dagi ar tmurt, d acu i txeddmeḍ a Brahim Sasi? Imi ad ruḥeɣ ɣer dagi, nekki ḥemmleɣ mliḥ tamurt. Ḥemmleɣ mliḥ tamurt. Anta lǧiha keččini? Nekki n At Yeǧǧar. Anta taddart? Akfadu. Nekki taddart-iw Tifilt At Umalek. D taddart i ttẓurun, d luluf lɣaci d-ittruḥun ttẓurun ɣur-neɣ. Ad d-yenfeɛ Rebbi s lbaraka. Ncallah ya Rebbi, ncallah. Win d-yusan ad yawi lbaraka. Akka, ini-as, win yebɣan lbaraka ad yawi. Nekni, Nebɣa ad tt-ncallah newwi, ncallah. Ttsellim fell-asen, Ɛercin n At Yeǧǧar, akked wid akka ɣ-d-isellen dinna. Tifrit At Umalik. Tifrit At Umalik. Naɛam. D acu nniḍen i txeddmeḍ? Mačči taddart kan i tettɣimiḍ, tleḥḥuḍ akk ciṭuḥ. Alors, tettruḥuḍ ciṭuḥ ar isaffen, teffɣeḍ akk ciṭuḥ, tettruḥuḍ ar udrar. Aseggas-agi, donc, ruḥeɣ, ẓureɣ-d aẓekka n Meɛtub Lwennas. Di Tewrirt. Axaṭer wa netta ssneɣ-t mliḥ di Lpari. Yeǧǧa-yaɣ-d lweḥc. Ad t-irḥem Rebbi, wa netta yettwaḥweṣ. Tura, ẓriɣ-d la fondation, d Meɛtub Lwennas yeǧǧa-yaɣ-d lweḥc d ameqqran. Deg wasmi yemmut, zemreɣ ad k-d-iniɣ yenqes ciṭuḥ lfen. Akka, axaṭer asmi yella, d asirem, imi ad d-isuffeɣ, nekk cfiɣ dinna di Lpari, aṭas ifennanen i d-isufuɣen, yettak-d asirem i yimeẓyanen. Yernu, lḥemdulillah, mazal lxir. Nekk i d-tenniḍ seg yellan. Mazal aṭas ifennanen i d-yessufuɣen, tferḥeḍ aṭas. Yernu, aṭas n yilmeẓyen i d-yessufuɣen akka. Ṣṣeḥ. Yernu kra n win i d-iddan di lǧerra-s, ixeddem lfen azedgan. Xaṭer Meɛtub d lfen azedgan, si lconservatoire, si lceɛbi, d lmusiqa lqayen, ama di lmusiqa, ama di imeslayen, di tmedyazt, ama di l'engagement, daɣen. D argaz d wawal, ad t-irḥem Rebbi. Ad t-ig Rebbi n ṛṛeḥma. Akka, tura, asmi iruḥ, yeǧǧa-d annar, ur zmireɣ ad d-iniɣ d ilem, lameɛna, akka, ṣeɛben lecɣal, yeǧǧa-d imeẓyanen uɣalen feclen cwiya. Taẓuri d amennuɣ, akken s-inna. Akka. Mazal lxir, llan wid ixeddmen, akka, d lqella les moyens, yeɛni, i yerran akkagi, aṭas ur d-nban ara, axaṭer aṭas i d-iqqaren, qwan wigi i ixeddmen le style festif. D ayen yelhan. Bien sûr, ilaq ad yili leǧnas di ddunit, yella ccɣel-agi. Ilaq ad yili le style festif. Lameɛna widak-nni ixeddmen akken, la chanson à texte, cceɛbi s teqbaylit, ur d-banen ara. Llan wid ixeddmen. Acu kan, lqella n tezmert. Ncallah, yeɛni, ad d-binen akk i wakken ad yeččar wannar, ncallah. U nessaram tikkelt nniḍen ad d-tuɣaleḍ ɣer-neɣ, Brahim Sessa, ad d-tawiḍ agiṭar-inek. Wi yufan. Wa ɣ-d-tawiḍ kra n tezlatin n Sliman Ɛazem, akked tejmilt daɣen i txedmeḍ deg waṭas n tezlatin-inek, ufennan-agi ameqqran Sliman Ɛazem. Brahim Sassi, xemsa les albums i yesɛa akkagi ar tura, icennu s teqbaylit, u icennu daɣen s tefransist, yebda ccna deg iseggasen-nni n 90, yettidir ar tura di tmurt n Fransa. Amek teslam, nesla-as-d, yemmeslay-d aṭas ɣef umecwar-ines, ɣef wayen i d-yelḥa akkagi ar tura, yettaru, mi d-yessira, tzemrem ad tafem yiwet n tektabt i yettilin, i yettnuzun dagi di tmurt, Entretien, Brahim Sassi sur les traces de Slimane Azem, d tektabt n Muḥend Crif Ziram, nettsellim fell-as. U daɣen llant snat n tektabin, wid akka ɣ-d-isellen di Fransa, xaṭer aṭas, tzemreḍ ad tesleḍ di Fransa, ẓer akka. D ayen yessefraḥen. Tzemreḍ ad tesleḍ di Chili, ma yella truḥeḍ. D ayen yessefraḥen. D ayen yessefraḥen. Tzemreḍ ad tesleḍ di Tokyo. Zgelli mi d-tenniḍ, amek yeɛni d-uɣal ar tira. Imi tenniḍ, iseggasen-agi iɛeddan, sɛiɣ yiwen uḥbib, qqaren-as Yusef Ziɣem, c'est un grand écrivain. Nettsellim fell-as. Ah oui. Lɛebd yettḥib, i iḥemmel mliḥ. D amsedrar am kečč. D ṣṣeḥ. Ukfadu, lɛebd iḥemmel aṭas taqbaylit. Inak ayen akk i turiḍ s trumit, ilaq ad t-id-tessufɣeḍ. Yeɛni, zemreɣ ad k-d-iniɣ, il m'a beaucoup encouragé, iɛawen-iyi aṭas. Je lui dois beaucoup. Yeɛṭi-t ṣṣeḥḥa, ad t-iḥrez Rebbi. Sin akkin, atan tura, di tektabt tayeḍ, ncallah ad nernu, u ncallah ad nuɣal diɣ ɣer lfen, ad neḥku kra s lmusiqa. U nessaram sir zdat ad txedmeḍ taktabt ɣef Sliman Ɛazem. Ad tnadiḍ ktar, ad tafeḍ ktar isallen. Ilaq, aṭas i nnuda, aṭas i ɣ-d-ḥkan imɣaren fell-as. Truḥeḍ s axxam-ines di Fransa? Ruḥeɣ. Ruḥeɣ, ufiɣ axxam-nni yenza tura, Allah ɣaleb, akka. Yenza, asmi temmut tmeṭṭut-is, tzenz-it. Wwḍeɣ ɣer din, yeɛni, j'ai filmé la propriété, yesɛa 1 hectare de terre, yeɛni, c'est un paradis. Imi atiḍ dinna d lǧennet, am akken d tamurt n Leqbayel. Dinna, donc, kecmeɣ deg wakal-nni, walaɣ-d akk. Xedmeɣ-d un reportage, yella sur YouTube. Tzemrem ad twalim, Brahim Zassi, pèlerinage à la maison du maître de Slimane Azem. Yeɛni, ma tiliḍ dinna, mazal ayen yeẓẓa, mazal kra. Yeɛni iɛac am akken di tmurt i yella. Nekki ḥkan-iyi-d, yeɛni, ḥkan-iyi-d warraw n waytma-s, nnan-ak, voilà, au fond du jardin, ad yeqqim dinna, ad yeṭṭef agiṭar, dinna i ixeddem tizlatin. I ixeddem tizlatin, la composition. Di Moissac. Voilà. Ad t-yerḥem Rebbi. Tanemmirt-inek a Brahim Zassi, tanemmirt-inek imi d-txedmeḍ escale ar ɣer-neɣ, tusiḍ-d ass-agi ṛṛadyu n Tizi Uzzu. Tanemmirt-inek d tameqqrant, ad nemlil yid-k di teswiɛin n lxir. Ncallah a gma. Nekkni ar lǧiha-nneɣ siwa lxir. Ayen nessaram. K-iḥrez Rebbi. Tanemmirt, afud igerrzen deg wayen akk i txeddmeḍ a Brahim Zassi. Nessaram ayen i d-tessufɣeḍ n tezlatin ad yuɣal ad d-yeffeɣ dagi di tmurt. Nessaram snat n tektabin-agi i txedmeḍ di tmurt n Fransa, daɣen leḥqent ar dagi ar tmurt. Ncallah, nufa-d tamurt, xas yella ciṭuḥ lexṣaṣ, yella wayen lɛali, llan wid ixeddmen, mazal asirem. Yella waṭas n wayen yelhan dagi. Yella waṭas n wayen yelhan. Llan yergazen i ixeddmen, u mazal lxir ar zdat. Nekk umneɣ belli tamurt ad teffeɣ ar tafat, ya Rebbi lɛalamin, akken ffɣent akk tmura-agi irebḥen, akka am Fransa, akka. Donc, tamurt n Lezzayer. Iruḥ, iruḥ ɛemmi Sliman, am lebraq yedda-t zzman. Yekfa di tmura medden. Asmi s-zzin tlata yeqjan, wid iseglafen af yeɣsan, i s-tt-ixedmen d atmaten. Yenna-k tura ibeddel zzman, ula d irgazen nzan, am akraren i ṭṭafaren, ɣef leɛrur i d-yennulfan, yerran adrim d imawlan. Yeɣli lɛahed deg yemɣaren. Iruḥ, iruḥ ɛemmi Sliman, am lebraq yedda d zzman, yekfa di tmura n medden. Asmi s-zzin tlata yeqjan, wid iseglafen af yeɣsan, i s-tt-ixedmen d atmaten. Yenna-k tura ibeddel zzman, ula d irgazen nzan, am akraren i ṭṭafaren, ɣef leɛrur i d-yennulfan, yerran adrim d imawlan, yeɣli lɛahed deg yemɣaren. Ɣef zzwamel i d-yessawḍen, wid ittcerraɛen atmaten, wid iruzen am yir ttejra. Am akraren i ṭṭafaren, iban aṭas i ten-isawmen, ggran di rbiɛ di ṛṛeḥba. Hellken-aɣ imeksawen, yenzan qbel lmal-nsen, ṣṣeḥḥa ya Rebbi di lweqt-a. Anɣam yeɣyal ikessen, mi ṛwan lukan ttewceklen, ur sen-d-uqiɛ lmeɛna, ceɣlen d ugellil zgelma. Iruḥ, iruḥ ɛemmi Sliman, am lebraq yedda d zzman, yekfa di tmura n medden. Asmi s-zzin tlata yeqjan, wid iseglafen af yeɣsan, i s-tt-ixedmen d atmaten. Yenna-k tura ibeddel zzman, ula d irgazen nzan, am akraren i ṭṭafaren, ɣef leɛrur i d-yennulfan, yerran adrim d imawlan, yeɣli lɛahed deg yemɣaren. Mačči d ṛṛadyu trottoir, lexbar ibḍa mkul amnar, d ayen iruḥ ɛemmi Sliman. Ḥerkent lmujat lebḥar, yenhez yefrawes Ǧerǧer, yewwet ṛṛɛud deg igenwan. Siwa ayen iɛeddan iṣar, iruḥ yensa am lefnar, isawel-as-d bab ṛṛeḥman. Am akken yenfel yeɣẓar, s imeṭṭi akked ddemmar, mi d-nmekta ayen iɛeddan, leḥzen yessaf iberdan. Iruḥ, iruḥ ɛemmi Sliman, am lebraq yedda d zzman, yekfa di tmura n medden. Asmi zzin tlata yeqjan, wid iseglafen ɣef yeɣsan, i s-tt-ixedmen d atmaten. Yenna-k tura ibeddel zzman, ula d irgazen nzan, am akraren i ṭṭafaren, ɣef leɛrur i d-yennulfan, gar-aneɣ adrim d imawlan, ɣigan cckal iḍerren. D at wexxam i d-yezwaren, wid ixedɛen atmaten, kul wi yexdeɛ d axxam-is. Ad neḥsel gar wuccanen, d at wexxam i ttgaḍaren, kul wi yeɣḍer d iman-is. D aɛebbuḍ i d-zwaren, nekren leɛqud deg yemɣaren, kul yiwen yezwar nnfeɛ-is. Lmektub izmer-asen, tiyersa tcudd fell-asen, kul wa t-iqabel wass-is, kul wa t-id-yas leḥsab-is. Iruḥ, iruḥ ɛemmi Sliman, am lebraq yedda d zzman, yekfa di tmura n medden. Asmi zzin tlata yeqjan, wid iseglafen ɣef yeɣsan, i s-tt-ixedmen d atmaten. Yenna-k tura ibeddel zzman, ula d irgazen nzan, am akraren i ṭṭafaren, ɣef leɛrur i d-yennulfan, gar-aneɣ adrim d imawlan, ɣigan cckal iḍerren. D acu i yesluɣen amdun, ireggwin aman ameḥḍun, mi ara d-tesmiqi lehwa? D imqerqer mi ara cennun, s leɛyaḍ mebla lemɛun, mjamalen di tlata. Mi slan i ṣṣut d-itteddun, ad ǧellben akken ad t-mḥun, wissen ahat d lɣefliya, f yiɣsan i yesseglaf uqjun, ttemḍurrun am akken ttun, fell-asen ad tcudd taggara, leḥsab ɣur bab lqedra. Iruḥ, iruḥ ɛemmi Sliman, am lebraq yedda d zzman, yekfa di tmura n medden. Asmi zzin tlata yeqjan, wid iseglafen ɣef yeɣsan, i s-tt-ixedmen d atmaten. Yenna-k tura ibeddel zzman, ula d irgazen nzan, am akraren i ṭṭafaren, ɣef leɛrur i d-yennulfan, gar-aneɣ adrim d imawlan, yeɣli lɛahd deg yemɣaren, yeɣli lɛahd deg yemɣaren. Sliman a wi k-id-yerran, s isefra ɣ-d-ḥkuḍ f ussan, ɣef ddunit anda tewweḍ. Ɣef laṣel akked imawlan, f lɣerba d lexdeɛ laman, abrid yelhan a ɣ-d-temleḍ. I lfen imi tgiḍ leḥsan, mačči d imelyan i yexleq bnadem d lkaɣeḍ. Ya Umalek bab lberhan, ya Sidi Ɛebd Ṛṛeḥman, ḥarbet fell-aɣ ma necceḍ, ḥarbet fell-aɣ ma necceḍ. Sliman a wi k-id-yerran, s isefra ɣ-d-ḥkuḍ f zzman, ɣef ddunit anda tewweḍ. Ɣef laṣel akked imawlan, f lɣerba d lexdeɛ laman, abrid yelhan a ɣ-d-temleḍ. I lfen imi tgiḍ leḥsan, neɣ mačči d imelyan i yexleq bnadem d lkaɣeḍ. Ya Umalek bab lberhan, ya Sidi Ɛebd Ṛṛeḥman, ḥarbet fell-aɣ ma necceḍ. Wi Wi jerrben ifhem ttbut, acḥal ɛzizeḍ a tamurt, ɣur-m ad tettuḍ Sliman. I yessarem temdel tewwurt, i yurǧa ad tifrir tagut, ad s-d-ḍehren iberdan. Am ugujil yurǧan tawwurt, ibuṣa sseɛd-is yemmut, akka i teḍra d ufennan, ɣur-wet a lfahmin cfut, kra iɛussen f tɛacurt, Rebbi ad irḥem Sliman. Sliman a wi k-id-yerran, s isefra ɣ-d-ḥkuḍ f zzman, ɣef ddunit anda tewweḍ, ɣef laṣel akked imawlan, f lɣerba d lexdeɛ laman, abrid yelhan ɣ-d-temleḍ. I lfen imi tgiḍ leḥsan, neɣ mačči d imelyan, i yexleq bnadem d lkaɣeḍ, ya Malek bab lberhan, ya Sidi Ɛebd Ṛṛeḥman, ḥarbet fell-aɣ ma necceḍ. Ikufri ibedd am lexyal, f lǧerḥ ur nesɛi lmital, mi d-yefraq wid ɛzizen. A kra lɛibad am yeɣyal, taksawt ɣur-sen d ras lmal, ur ssinen ḥedd mi ɛelfen. Anda iɣab mmi-s n leḥlal, yettɛassan wid ur nuklal, ittuɣeḍren yergazen, armi d mi d-yebbeḍ lmijal, ur yeǧǧa asirem ad imal, tamurt tezga gar wallen. Sliman a wi k-id-yerran, s isefra ɣ-d-ḥkuḍ f zzman, ɣef ddunit anda tewweḍ, ɣef laṣel akked imawlan, f lɣerba d lexdeɛ laman, abrid yelhan ɣ-d-temleḍ. I lfen imi tgiḍ leḥsan, neɣ mačči d imelyan, i yexleq bnadem d lkaɣeḍ, ya Malek bab lberhan, ya Sidi Ɛebd Ṛṛeḥman, ḥarbet fell-aɣ ma necceḍ. Anef i wi bɣan ad yecḍeḥ, ṭṭef di lɛibad n ṣṣeḥ, ɣur-k ad k-tawi targit. Lefjer talalit n ṣṣbeḥ, muqel amgud ma ileqqeḥ, d weɣluy n yiṭij tameddit. Lfahem ifehhem leṣlaḥ, lḥayat-is tebna f ṣṣeḥ. Ddunit mačči ad tɣurr-it, lfen iceɛl am lmeṣbaḥ. Kul taswiɛt ad k-id-yessefraḥ, d netta i d lsas n ddunit. Sliman a wi k-id-yerran, s isefra ɣ-d-ḥkuḍ f zzman, ɣef ddunit anda tewweḍ, ɣef laṣel akked imawlan, f lɣerba d lexdeɛ laman, abrid yelhan ɣ-d-temleḍ. I lfen imi tgiḍ leḥsan, neɣ mačči d imelyan, i yexleq bnadem d lkaɣeḍ, ya Malek bab lberhan, ya Sidi Ɛebd Ṛṛeḥman, ḥarbet fell-aɣ ma necceḍ. Mačči d kra i d-yenna, yejbed ura di tmara, yettnadi f lmektub-is. Mačči d yiwen i iweṣṣa, f ayen ijerreb iwala, f nnefyan akked ṛṛay-is. Asmi imeyyez yufa, zzman yuzzel d tanafa, dayen yeǧǧa-t lweqt-is, yeggra-d d awḥid di lɣaba, teḥkem fell-as lɣerba, ur tugad ara ddnub-is. Sliman a wi k-id-yerran, s isefra ɣ-d-ḥkuḍ f zzman, ɣef ddunit anda tewweḍ, ɣef laṣel akked imawlan, f lɣerba d lexdeɛ laman, abrid yelhan ɣ-d-temleḍ. I lfen imi tgiḍ leḥsan, neɣ mačči d imelyan, yexleq bnadem d lkaɣeḍ, ya Malek bab lberhan, ya Sidi Ɛebd Ṛṛeḥman, ḥarbet fell-aɣ ma necceḍ, ḥarbet fell-aɣ ma necceḍ.